ta'ala, Al-Imam As-Suyuti rahimahullah. Mon ècapo' molodhân tèlèr kabbhi. Èpakennyang, èpajhâlân ta' apa-apa. "Idza idhtaja'ta faqul bismillah." Dhâbuna Rasulullah, "Mon idhtaja'ta," idhtaja'a yakni tèdung mèrèng, yap-siyap asarèna. Nah, orèng ka'dinto manabi asarèna, akadhi pasarèna mayyit. Tèdung mèrèng kalabân tana. Dan nèka tèdung mèrèng, ka lambung, lambung kanan. Faqul, maka ngoca' bâ'na bismillah. Kalabân nyebbhut asmana Allah, "A'udzu bikalimatillahit tammati min ghadabih." Nyo'on dhâksa pasèra abdhina kalabân bânnya'-bânnya' kalimat Allah sè samporna, min ghadabi, dhâri dhukana Allah. Wa iqabi, bân sèksana Allah. Wa min syarri ibadi, bân dhâri kajhubâna bânnya'-bânnya' kaulâna Allah. Wa min hamazatis syayatin, bân dhâri bânnya'-bânnya' kodhâ'ânna bânnya'-bânnya' sètan. Wa an yahduruni, bân kodhu hadir apa kabbhi sètan nèdhâ ka sèngko'. Abu Nasr As-Sajizi fil Ibanah an Ibni Amrin radhiyallahu ta'ala anhu. Oh, mè' laèn du'ana ghulâ mon adu'a enten bânnè nga' nèka. Bismillahi. Bismikallahumma ahya wa bismika amut. Iyâ, bhâghus, tapè ka'dinto kan atamba. Bismillah, nèka padâ bân bismikallahumma ahya wa bismika amut. Bismillah nèka pan èkalako tèdungnga, iyâ bismillah dâlem tèdungnga nèka. Nah, karena bismillah nyo'on pertolongan, nyo'on tabarruk kan ma'nana bâ' gitu lagi, tapi tambahan, "A'udzu bikalimatillah," karena bâdâ du'a ka'dinto. Sèttong parnyo'onan, bâdâ du'a ka'dinto, èngghi parnyo'onan paparèng bân laèn samacemma, perlindungan, bâdâ parnyo'onan perlindungan. Nyo'on kakowadhân kan, yakni nyo'on paparèng. Bismillah. "A'udzu bikalimatillahit tammah min ghadabi." Dhâddhi sèfat-sèfat du'a-du'a neng Islam ka'dinto bâdâ nyo'on lancar rezekkè, bâdâ nyo'on salamet dhâri jhubâ'ân orèng, niyat jhubâ' nèka. Padâ kodhu amallaghi. Kodhu amallaghi. Èngghi bân ka'dinto ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaulâ bân sampèyan sekut maos dâlem kitab Riyadhus Shalihin tentang mal-amalan, "A'udzu bikalimatillahit tammati min syarri ma khalaq." Wa tabâbân lemma laman lagu adhâbu, "Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwas sami'ul alim." Bân sejenis. Mon bâdâ na'-kana' nangès tengnga-tengnga malem, "A'udzu bikalimatillahit tammah min kulli syaitanin wa hammah wa min ainin lamah." Bân seterusnya. Ghi intina nyo'on paraksa. Intina, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa minal jin," seumpamana min jrengkong, wa min anu, wa min serra. Nèka. "Wa min syarri ibadih," ka'dinto maso' sadhâjâ. "Min hamazatis syayatin." "Idza atala ahadukumul ghaibata fala yatruk ahlahu laila." Nalèkana malanjhâng sapa sala sèttonga dhibi' kabbhi al-ghaibata dâ' ka jhâu. Ghaibah yakni jhâu, ghaib yakni jhâu dhâri keluarga. Fala yatruk, maka jhâ' mokka', bânnè. Fala yatruk, maka jhâ' matakerjhât. Èngghi, jhâ' maso'. Pasèra èngghi ahadukum ahlahu dâ' ka ahlina. Ahlina nèka yakni binèna. Èngghi binè mon ghi' zaman lambâ', budhâk binè, èngghi maso' nèka halail, orèng-orèng sè halal, jhâ' sè engko' polo. Ahlahu dâ' ka kaluwargana èngghi ahadakum lailan è bâkto malem. Ha mim qaf an Jabirin sahihun. Anapa? Sa'-biyasana parappa'na ngajhâilân. Ta' yap-siyap, tèdung, bân laèn samacem. Maka ka'dinto ulama dalam kitab-kitab fikih nèka jelassaghi bahwasanya sonnat rèng binè' ka'dinto ayap-siyap, din-maraddin, mon la tao lakèna dâtengnga. Laèn samacem. Mon samangkèn, ya tinggal ngabâlâ, nelpon. Oke. Engko' ya la bâdâ è bâligâ, mesen apa? Nah, iya. Sumpah. Persiapkan dirimu. Manabi perjalanan ahadukum atala ahadukumul ghaibah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'dinto aberri' onèng dâ' ka Madinah manabi. Biasana ghi' neng-enneng neng perbatasan. Rasulullah luar biasa cinta dâ' ka Madinah. Manabi Rasulullah ka'dinto pon marè istirahat, maso' dâ' Madinah, pas ngola, ngola tidak ke batas Madinah, paghâr Madinah, pakai ento jhârânna nèka èteggâr. Nèka di antara sè èkabâi dalil sareng para ulama tentang hubbul watan. Ghi' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cinta dâ' ka Madinah luar biasa. Maka èkoca'aghi, napa? La'allahu, la falatan kaulâ lo' cèngang, as-safaru qit'atun minal adzab. Perjalanan ka'dinto bagian dari adzab. Ta' rennah pagghun neng è man-kamman adina'aghi keluarga, pagghun ta' rennah. إذا اطمأن الرجل إلى الرجل ثم قتله بعدما اطمأن إليه نصب له يوم القيامة لواء غدر. Nalèkana aromasa anteng, senneng, nyaman. Ar-rajulu pasèra sèttong orèng lakè', ila ar-rajuli dâ' orèng lakè' laèn. La ca'-kanca'an. Tsumma qatalahu, maka karè-karè amatè'è pasèra rajul, hu dâ' ka rajul, pas atokar, pas aperrang. Sampè' bâdâ matè. Ba'da matma'anna ilaihi, samarèna kodhu ollè anteng pasèra rajul, ilaihi dâ' ka rajul sè laèn. Nosiba maka èadek, nosiba nèka èpajâgâ, èpayadek. Lahu è kandi' rajul, ponapa è kandi' rajul yaumal qiyamah, nosiba maka èadekaghi lahu è kandi' rajul yaumal qiyamah, arè kiyamat, liwa'u ghadrin, ponapa bendera ghadar, bendera pengkhianatan. Al-ghadar ka'dinto pengkhianatan, yakni ka'dinto bhâkal èberri'â adzaban khusus, sehingga èberri'i bendera khusus. Hadisun sahihun rawahu Abu Abdillah Al-Hakim. Ka'dinto èkoca'aghi, "Man ghadara fid dunya ta'addiyan uqiba fil uqba iqaban aliman li'annal jaza' min jinsil amal." Yani beri siksaan khusus. Kaulâ bân sampèyan lastarèyaghi masalah matè'è orèng ka'dinto, Allah, naudzubillah. È dâlem kitab fikih ka'dinto bâdâ bab daf'us sa'il. Orèng ngèco', ngèco' ompamana. Nèka èbahas dâlem kitab fikih, bâ' ollè kaulâ bân panjhennengngan. Mon kèrana orèng matè'ana, bâ' ollè matè'ana kèya, bân laèn samanè terros. Apa èjellassaghi? Lamon bâdâ orèng ka'dinto ghân èpokol nèka buru, ta' ollè patè. Èbahas. Sakèng tèngghina bab masalah dârâ. Iyâ, mon kèng karo ètokol lo' marè. Ompamana. Ghân kamma bâtessa. Ghân kamma bâtessa. Mon padâ Islam masih jelas. "Idza a'tallahu ahadakum khairan falyabda' bi nafsihi wa ahli baitihi." Nalèkana aparèng pasèra Allah ahadakum dâ' sala sèttong tapi khairan dâ' ka kabhâghusân. Kabhâghusân aropa rèng-bhârâng, arta bân laèn samacemma. "Falyabda'," maka ngabidhâna pasèra ahadukum bi nafsihi kalabân abâ'na ahadikum wa ahli baitihi bân kaluwargana ahadikum. Baru pas marè ka'dinto ka tatangghâna. Haditsun sahihun rawahu Imam Ahmad dalam kitab Al-Maghazi. Yani khairan ka'dinto aropa bhârâng, pèssè bân samacemma. Napa sè èkabhuto abâ' kabelli ghâllu, kaluwarga sè bhuto kabelli ghâllu, lagghu' bârâs kasadhâka dâ' ka orèng laèn. Nèka prinsip, prinsip kaangghuy ka'dinto ahlu baiti sè maksud man talzamuhu mu'natuhum, sè wajib èengonè kaluwargana. "Idza a'ta ahadukumur raihana fala yaruddahu fa innahu kharaja minal jannah." Nalèkana aparèng sapa sala sèttong adhibin kabbhi ar-raihana dâ' ka parkara sè ro'om. Mènnya', bellès. Kan biyasana bâdâ orèng aberri' mènnya', dâ. "Fala yaruddahu," maka jhâ' anola' sapa èngghi ahadukum, bânnè a'ta ghi. "Idza u'tiya," nalèkana èparèng, "ahadukum," sapa sala sèttong kabbhi ar-raihana dâ' ka om-ro'om, "fala yaruddahu," maka jhâ' anola' sara ahadukum hu dâ' ka raihan. "Fa innahu," maka saongghuna raihan, "kharaja," panèka kalowar ponapa èngghi raihan, "minal jannati," dâri sowarghâ. Sè jelas ka'dinto ta' kèra amakna kalowar dâri sowarghâ ongghu, karna ta' andi' keistimewaan apa. Maka èkoca'aghi ka'dinto tasybihun birraihan alladzi fil jannah. Èpadâ'aghi bân om-ro'om sè dâri sowarghâ, ta' osa ya-apaya kaulâ bân sampèyan ollè om-ro'om. È sowarghâ ta' osa ya-apaya, kaulâ bân panjhennengngan èparèngaghi. Yakni tata kramana tarèma. Nèka parèntana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walaupun hadis ka'dinto hadis mursal, tapi segghut ka'dinto. Èangka'.